abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung, tơlơi ră ruai kơ grăp hrơi mông. Anŭn yơh mông anai kơmơi hmâo mă mơnit mông ayŏng adơi plơi pla, lu ayŏng adơi plơi pla tơña yua kơ tơlơi ƀu hmâo mơdah đôč ôh rup tơ ih ră ruai kơ bruă kơ ƀuôn sang tơ čang rơmang. Anŭn yơh hmâo đa mơnuih ayŏng adơi ta ñu ka ƀu thâo hluh ôh ƀôdah tơlơi nač ƀuah. Pơñik ñak kơ tơlơi bruă, tơlơi đăng Facebook, ƀôdah đăng anai adih kơdŏng pơđĭ đĭ tơlơi ƀơ̆ng huă, ƀôdah đuaĭ hyu đôč. Hiư̆m pă ƀu djru ôh kơ bruă ƀuôn sang tơ čŏk hia. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah, abih bang bruă ƀu hmâo soh ôh tơ ih lĕ, mơi bơni tơ ih mơ̆n, kơ tơlơi tơ ih tlaih čun, ƀôdah tơlơi bình luận kơ mơi, ƀôdah lŏm ta tơlơi ih đing kơ mơi. Anŭn tơlơi krŭ anai ñu tơdah ta lăng abih bang bruă mĕt wa. Mơnuih ta rơdêh tơl gơ̆. Ñu hmâo ia sang mơ̆ gơ̆ thâo đuaĭ. Mơnuih ta kơ hmâo kơnăm ƀơ̆ng huă mơ̆ ñu thâo mă bruă. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai kơmơi kiăng ră ruai brơi rĭm čô kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Yua hơget sui thun laih ƀuôn sang plơi pla ta tơngă hlŭn mơ̆ng rơnŭk ơi yă ta đưm dih truh anai. Anŭn anai kơmơi kiăng ră ruai brơi tlaih čun brơi ƀiă, brơi mĕt wa plơi pla, brơi ta thâo kră tơlơi ta čang rơmang, brơi ta thâo ƀuh kơ bruă ta kiăng ngă, brơi ta thâo hiư̆m kơ jơlan ta rơbat, ƀôdah hiư̆m ƀơi lĕ. Anŭn kơ tơlơi anai kơmơi mơdah hăng tơlơi yet lê, tơlơi mă pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ ñik pô dih ƀôdah pô anai ôh, ayŏng adơi mĕt wa. Mơi kiăng abih bang ană tring čar kơmar plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ wơ̆t pơ Mi, brơi ta thâo. Hmâo mơ̆ đa wa kơ mơ̆ dŏ čar Mi dih ñu ră ruai. Ñu lĕ hiư̆m pă ih pơdŏng hiăp ƀing dŏ ƀing pă anai ƀing ƀlŏr soh ñu lĕ. Ƀing mơi mă bruă hăng ih lĕ ih ƀu hiăp ôh ñu lĕ, ih ƀu tơña ôh. Yua tơ anŭn yơh kâo ră ruai kâo ƀuh kơ tơlơi anai kâo čơtlao mơ̆ ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi ñu pơhiăp. Kiăng tơña tơ ñu, kiăng hiăp tơ ñu. Pơ tơña tơ ñu lĕ, tơlơi ta ƀuh laih. Thun anai tơkơn thun anăp, thun anăp tơkơn thun anăp nanao. Ƀu thâo abih thâo hrơi tơdah. Anŭn kâo kiăng abih bang tơ ñu anŭn brơi ñu thâo dah ñu thâo pơhiăp ñu mă mơnil. Kơ đe lĕ krơh anŭn. Yuan lĕ gương anŭn. Ñu črang ƀơi dŭm tai. Ñu dŏ hơnơ̆ng mă. Anŭn hơnai tơ kơmơi ană ƀuôn sang pơtih duah. Pô ƀai mă bruă kơ ană ƀuôn sang ta sĭt. Pô ƀai mơtlaih ană čar kơmar ta sĭt. Pô anŭn mơi tui duah, mơi tui tơña. Ƀu djơ̆ mơi duah ta hiăp mơgi ƀơi anŭn lah. Gơdih ƀơi anŭn ƀu djơ̆. Ƀu djơ̆ mơi mă bruă ha čô khua. Ƀu djơ̆ mơi mă bruă ha čô tơpul ôh. Kơmơi mă bruă mơi jing ană ƀuôn sang. Tơpul hăng ta jing ană plơi pla. Bruă ƀai djơ̆, bruă ƀai tlĕ, bruă ƀai tŭ yua kơ ană ƀuôn sang, bruă ƀai hmâo tơlơi pơklaih, bruă anŭn kơ mơi nao. Tơ ih thâo lĕ mơi thâo. Ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta lu mơnuih. Tơ ƀơi Mi dih. Ƀu hmâo ƀiă ôh. Ƀah lĕ ƀu lĕ tah mĕt wa. Krŭ. Pĕt hĕ krŭ mơ̆. Mă bruă công ty krŭ mơ̆. Đĭ rơdêh krŭ mơ̆. Nĕ ñă krŭ mơ̆, nĕ ih krŭ mơ̆ lĕ. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Pơmlŏ kơ ñu pô. Ñu pơmĭn lĕ tơlơi ñu pơhiăp krŭ anai yơh arăng thâo kơ ñu. Ñu pơmĭn ñu pơhiăp tơlơi krŭ anai yơh arăng tin, arăng tui gưt kơ ñu, Yuan pia tin tưởng kơ ñu. Samơ̆ hă anai rơnŭk ta anai mĕt wa. Tơlơi ta pơhiăp arăng ƀu lăng. Arăng ƀuh kơ bruă arăng ngă. Yua anŭn kâo ƀu djơ̆ tăm pơh, tăm ƀuah, abih bang kơnung djuai plơi pla ta ôh, ayŏng adơi plơi pla. Rơnŭk ta anai ih lăng yơh. Thun tha laih. Rơnŭk mơ̆ ih đưm ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih ƀuh laih. Mơ̆ ih ƀu tơbiă. Ană ƀuôn sang ñu mơ̆ng čar Êjiptô hiư̆m pă. Lu mơnuih rŭng pơmă ƀơi trŏn har. Ƀơ̆ng ƀañ mơna ur kơ ƀañ mơna mơ̆ pơnă ƀơ̆ng. Tăp năng ƀơ̆ng. Wăt pơnă ƀơ̆ng ur mơ̆. Hiam ƀiă anai čar djai hrŏm mơnuih ai kâo plơi pla ƀiă ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ur trŏn har. Samơ̆ ih ƀuh mơ̆ tơm ƀing ur anŭn. Tơm ƀing brăk ƀuah anŭn. Ñu dưi ƀuh plơi mơ̆. Ñu dưi ƀuh plơi Kanaan mơ̆, ñu ƀuh. Tơm ƀing tha anŭn, ƀing ngă bruă anŭn. Ƀing dăč mơdal, ñu thâo ƀuh plơi hiam. Ñu thâo ƀuh plơi rơngai ôh. Ñu ƀuh plơi rơngai. Ñu djai hĭ. Rơnŭk ta anai ƀu hmâo phara lơi mơ̆ ayŏng adơi met wa plơi pla. Brơi ih lăng. Tui kơ kâo pô, tơdah kâo ƀu hmâo mă bruă ôh, ƀu thâo mơthưr ôh, ƀu thâo tui duah ôh, ăt kâo djai mơ̆n, kăn ƀuh tơlơi rơngai lơi mơ̆n. Pơ kơ met wa plơi pla, ih lăng ih tui pơ Mi dih. Tha abih yơh, đa 70 thŭn, đa 80 thŭn. Đa ƀu hmâo krŭ tah, đa pơmĭn kâo mă bruă kơtưn mă bruă Mi, ƀu hmâo rơjuh, ƀu thâo rơjuh tah. Mă bruă tơt kơ tơt lŏn anai ngui ayŏng adơi kăn thâo đuaĭ bruă anai arăng brơi iâu anai bruă anai mơthưr. Ƀôdah arăng kiăng nao gum gôp prăk nao văn phòng anai văn phòng adih, ƀu dưi nao hmâo bruă mă bruă công ty. Kiăng hmâo prăk hiư̆m pă, kơtưn mă bruă anai kiăng hmâo prăk lĕ ĕp pơ anai. Anŭn lĕ kâo pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ pơhiăp abih bang ayŏng adơi met wa ôh. Kâo pơhiăp Yuan pia, Jrai ta lĕ ƀiă mơnuih, Yuan pia đa số thành phần đôč. Kơ tơlơi anai. Anŭn anai brơi ta lăng răng abih bang bruă ta hơdip lŏn lan kơ tui yơh. Rơnŭk đưm ƀu hmâo phara lơi mơ̆ rơnŭk ta anai. Ih lăng, lu pơmă ƀing krŭ. Ƀing hil, ƀing nač čar Êjip, ngă tơlơi hlŭn Ai Cập anŭn. Mơ̆ ih tơbiă lĕ mơ̆n anŭn. Nao pơ tơdron har, ur tơdron har mơ̆n. Ƀu hmâo ia mơñum hil ur mơ̆ mơ̆ ih mơ̆n. Yua hơget? Yua tơ ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi pơklaih kơ ñu pô či. Ñu pơmĭn kiaŏ tui kơ arăng đôč. Đaŏ Ơi Adai mơsĕ mơ̆n. Ơi Adai hmư̆ lĕ, Ơi Adai hmư̆. Ơi Adai hmư̆ hơčâo mơ̆ ih đơ Ơi Adai hmư̆. Rơnŭk đưm dih, rơnŭk ta anai ih ƀuh lah. Tơ anai lu mơnuih anai yua tơlơi đaŏ. Tơ tăm brơi tăm dih kâo mơdah mơ̆n. Ih ƀuh tơdah ih lăng kơ YouTube anai kâo mơdah mơ̆n, kơ Facebook kâo mơdah mơ̆n. Ruă ruê kơ tơlơi đaŏ. Hơnai djăp djang mơnuih tơlơi đaŏ sel đôč. Djăp djang mơnuih hơnai kiăng sosel kơ tơlơi rơngai. Yua kơ ñu kiăng, ñu kiăng tlaih mơ̆ng tơlơi rơngai, ñu kiăng tơlơi tlaih kiăng mơ̆ng tơlơi mơak. Samơ̆ ñu kiăng đôč ñu ƀu ngă ôh. Ăt đôč đač mơ̆n. Yuan ƀu hmâo ñu tơgŭ hăng ta lĕ, hiư̆m pă, ñu ƀu thâo krăn tơlơi soh ôh. Yuan ñu ƀu hmâo tơlơi kơmpŭ ôh. Ñu lăng ta rŏh tơ ñu. Tơ ñu thâo pap, ñu thâo pap ôh. Ñu kiăng pơdjai ih anai grăp hrơi mông tăm yơh. Samơ̆ hiư̆m pă brơi ih thâo laih ñu hăng ih lĕ jing mơnuih rŏh. Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ kẻ thù. Ih thâo kẻ thù với kẻ thù ƀu hmâo thương xót ôh. Brơi tơ ih thâo pran jua, ih thâo hil. Tơlơi đaŏ, biă đuaĭ mơ̆ng ñu, anăm mơ̆ng tơpul ñu ôh. Anai hmâo ôh. Dŏ pơ Mi anai mă bruă công ty Mi mơ̆n. Dŏ pơ Mi mă bruă quan, tiêm neo Mi mơ̆n. Tiêm neo Yuan mơ̆n. Công ty Yuan mơ̆n mă bruă. Pơ ta nao tŭm đưm yua kơ ta ƀu ngă ôh ta mă bruă mŭt anai tiêm neo ta pô, công ty ta pô lĕ. Ơ. Lĕ mă bruă hmâo prăk kơ jing ngă hmâo ƀut nao prăk tăm tŭm chục nghìn đô tăm pă ñu nao. Kơ lĕ. Bruă ñu anai. Pơ ră yua gum gôp kiăng djru tơpul anai tơpul adih čă ƀing hlơi kơ thâo. Duah hơdơr kơ bruă ană ƀôn sang kơ rơkâo mơthưr kơ prăk. Kiăng lăm sa čô mia prăk, năm prăk, 10 prăk, 100 prăk thơ. Brơi kơ nao văn phòng anai văn phòng hmâo huĭ kơ ƀơ̆ng. Bruă kơđi čar jing jao Ơi Adai, Ơi Adai ngă bruă. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi pơhiăp abih bang ta hmư̆ ră anai. Găl mơ̆? Brơi abih bang ta thâo. Ơi Adai ƀu djơ̆ hlŭn ta ôh. Ơi Adai pô hrih pơjing ta, yap ta jing mơnuih ană biă kơ ñu. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu hlŭn kơ ih, tui hluai ih pơđar, tui hluai ih ngă mơ̆. Mrô ih, ih hơdip ƀơi lŏn ala ñu hrih pơjing lĕ ih. Ama ih kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng lŏn ala ñu brơi angin ngot čư̆ čan čroh noh. Yang hrơi, yang čư̆, yang blan. Ñu hmâo abih laih. Mrô sa ih thâo kơmpŭ kơ sa ñu. Ih hơdip khŏm tơlơi bui ƀơ̆ng. Ih khŏm thâo wai lăng kơnung djuai ayŏng adơi, kơnung djuai plơi pla ih pô. Tơng kah arăng yap ih sa čô mơnuih ten hăng Ơi Adai. Ană ƀôn sang ih ƀu ten ôh, ih dŏng ƀuah kiăng arăng đôč ngă pơ ih, nao pơ Mi kiăng jao Mi ngă pơ ih. Mi ñu hmâo hlơi rai, rai beh prăk lu ôh, ñu kơ ih. Hơdai prăk lu ñu kăn brơi ih ngă Mi ñu tuh, pă yar sĭ ñu čem kan dih. Hlơi biă tơ ñu. Ngă ñu kiăng čem ih. Ih ƀuh thŭn kơnang kơ Mi lah, ƀuh thŭn kơnang kơ Mi lah. Ih mĭn lah. Lĕ yua ta đưm đă hlâo dih Mi ta djru Mi. Yua anŭn yơh Mi ră anai ñu kiăng djru kơ ta anŭn tăm yơh. Mi đưm dih pha mă hơra hăng Mi anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mi anai ih hmâo prăk anŭn ñu tui yơh. Ih ƀu hmâo prăk anŭn ñu ƀu djru ih ôh. Mi anai anŭn. Lĕ ih thâo dah Mi ñu mă bruă hăng tơlơi găl ñu lĕ. Ƀing ih iâu mơi hă. Mơi hmâo iâu ih, mơi hmâo nao bruă ih Yuan iâu mơi nao blah ñu lĕ ƀu yơh. Ta kơnơ̆ng nao pơala đôč ta nao ta hmâo ƀu thâo pô ta kiăng sum ao čut ta nao anai yơh. Ƀu djơ̆ ta kiăng lŏn čar ta pô. Mi đưm dih, đưm kơnung djuai ñu gơ̆ thâo hluh anŭn kiăng djru ƀơi kơ ta ƀiă đôč. Tơdah ta ngă, ta djru. Ta ƀu ngă ñu kăn djru lĕ mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn mơi tlaih čun tơ anŭn bơni ayŏng adơi, mĕt wa mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơi mơdah đĭ kơ tơlơi rơtlê, kơ Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang krăp hrơi mông. Bơni ta ƀă lăn la.